took blood. A third of the living creatures in the sea died, and a third of the ships were destroyed. The magnitude of this impact will also send waves roaring into the coastlines, massively affecting coastal cities, possibly wiping them off the map. The third angel sounded his trumpet, and a great star, blazing like a torch, fell from the sky on a third of the rivers and on the springs of water. The name of the star is Wormwood. A third of the waters turned bitter, and many people died from drinking the waters that had turned bitter. The fourth angel sounded his trumpet, and a third of the sun was struck, a third of the moon, and a third of the stars, so that a third of them turned dark. A third of the day was without light, and also a third of the night. The disaster caused by the first three trumpets will disrupt the earth's surface and will cause volcanic action on a level so great, smoke and debris will cause a blockout of much of the natural light from the sun. As I watched, I heard an eagle that was flying in midair call out in a loud voice, "Woe, woe, woe to the inhabitants of the earth because of the trumpet blast about to be sounded by the other three angels." Then the fifth angel sounded, and I saw a star falling from heaven to the earth. To him was given the key to the bottomless pit, and he opened the bottomless pit, and smoke arose out of the pit like the smoke of a great furnace. So the sun and the air were darkened because of the smoke of the pit. Then out of the smoke, locusts came upon the earth, and to them was given power, as the scorpions of the earth have power. They were commanded not to harm the grass of the earth, or any green thing, or any tree, but only those men who did not have the seal of God on their foreheads. And they were not given authority to kill them, but to torment them for 5 months. Their torment was like the torment of a scorpion when it strikes a man. In those days, men will seek death and will not find it. They will desire to die, and death will flee from them. At the fifth trumpet, Lucifer and his angels are released from the abyss, torturing those who do not have the seal of God on their foreheads. They will physically appear for all to see. He will come as an angel of light, masquerading as Almighty God, mocking the second coming and placing himself as God, deceiving even the elect if that were possible. Many will marvel and believe the lie. Let no one deceive you by any means, for that day will not come unless the falling away comes first, and the man of sin is revealed, the son of perdition, who opposes and exalts himself above all that is called God, or that is worshipped, so that he sits as God in the temple of God, showing himself that he is God. They perish because they refuse to love the truth and so be saved. For this reason, God sends them a powerful delusion so that they will believe the lie. Lucifer is allowed to exercise his power for 42 months. The crisis government that will form shortly after the first trumpets is the beginning of the beast system in Revelation 13 that will become the only economically viable system globally to function in the current state of the world during those days. At this time, the world will be in ruin and the necessities of life will become scarce in a very short time period. Lucifer will head this government upon his appearing, for the foundation has been laid and the stage set for the events to follow. He will implement a mark, a pledge of allegiance for all those who wish to buy or sell and live sustainably for what short time they have left. This is the mark of the beast. And he causeth all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads, and that no man might buy or sell, save he that had the mark, or the name of the beast, or the number of his name. Here is wisdom. Let him that hath understanding count the number of the beast, for it is a number of a man, and his number is 666. If anyone worships the beast and its image, and receives its mark on their forehead or on their hand, they too will drink the wine of God's fury, which has been poured full strength into the cup of his wrath. They will be tormented with burning sulfur in the presence of the holy angels and of the Lamb. The sixth angel sounded his trumpet, and I heard a voice coming from the four horns of the golden altar that is before God. It said to the sixth angel who had the trumpet, "Release the four angels who are bound at the great river Euphrates." And the four angels who had been kept ready for this very hour and day and month and year were released to kill a third of mankind. The number of the mounted troops was twice 10,000 times 10,000. I heard their number. The seventh angel sounded his trumpet, and there were loud voices in heaven which said, "The kingdom of the world has become the kingdom of our Lord and of his Messiah, and he will reign forever and ever." And the 24 elders who were seated at their thrones before God fell on their faces and worshipped God, saying, "We give thanks to you, Lord God Almighty, the one who is and who was, because you have taken your great power and have begun to reign. The nations were angry, and your wrath has come." A khat pen maw, tawm. One day, Jesus is coming. You may be at church. You may be at work. You may be asleep. God grant that you will be ready when he makes his personal appearance. My God, what if his appearance occurs on a Sunday morning? My prophetic word to you this morning is get ready, get ready. If Jehovah came back right now, would you make it? Hell is a real place, and I don't want you to go there. We've been reporting on the bizarre phenomenon that seems to be taking place not just in this country, but all over the world. Getting angry at God isn't going to solve anything. Don't but damn me, young lady. I didn't sin. Lungdam ei le. I hun hawmthawh ta i manin ah, i theihsa le i muhna om mah bangin ah, mi siangtho lak rapture pen biakinn sung i om laitak zong hi thei, i ihmut laitak zong hi thei, sangkah laitak, nasep laitak zong hi thei in ah, i mawtaw hawl laitak, vanleng tung i tuan laitak zong hi thei, bang hun bang hun hi thei ahih manin ah, te naute, i kigingkhol nai hiam ci-in mimal khat ciat i kisit ding gen nuam hi hang. Pengkul 1-na pan 7 dong vantungmi sagihte in hong tumna thu i sin toto a, tuni in ah, pengkul sagihna in ah bang hiam ci-in ah tuni in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. A thulu pen Pasian hehna a dim haite, pengkul sagih pen hai sagih, pengkul sagihna pen hai sagih hi leitungah a kibua hi in ah, ahi zongin ah kua tung kibua hiam cih leh, pengkul khatna pan gukna tawh kibang lo in, pengkul sagihna pen sapi nungzuite le sapi ciaptehna a neite bek hi. Sapi i cih zong, ganhing i cih zong maw, tua Antichrist, Khazih langdo langpangte, a taltang tung ahi kei leh taklam khut a ciaptehna a neite, tuate tung bekah hih Pasian i hehna hai. Bang hanga Pasian heh hiam cih leh, vantung panin ah Mosi le Elijah evangelist dingin hong paisak in ah, a mawhna kikhelin kisikin, bek tham lo in ah, tua Israel mi teng 144,000 te i thugente hangin ah kikhelin kisikin Pasian kiang zuan in ah, tua sapi nung zui lo ding pen Pasian geelna hi. Ahi zong amaute kikhel nuam tuan lo, a kikhel theih nang uh ci-in ah, i sinsa mah bangin ah gimna tuamtuamte Pasian in tungsak ta se mah leh, tuate peuhmah tawh amau khel tuan lo in ah, a sawtna Pasian in a geelsa mah bangin ah ama hehna hai a dimte pen pengkul sagihna hai sagih tawh Pasian in thukhenna bawl ding hi. A neu khatna, tua ciangin biakinn panin awging khat in vantungmi sagihte kiangah, leitungah va pai unla, hai sungah a om Pasian hehnate va sungkhia un, ci-in a awging lianpi tawh a genna ka za hi. Nihna, tua ahih manin a khatna vantungmi va pai-in leitungah hai va bung a, a tungah ganhing ciaptehna a neite le a lim a biate tungah a kihhuai meima a na mahmah hong piang hi, ci. Hih sungah kihhuai meima le a na mahmah pen Greek lai-ah a kigelhna pen a mal mun nih ah, a malzat, a kammal zatna kibangin ah, khutdawh ngen Lazarus i tungah om meima le Job i tungah om meima a genna kammal zatna kibang hi. Tua ahih man hih meima pen kihhuai, lipkhaphuai mahmah bek tham lo in na mahmah, tua pen pengkul khatna i nasepna hi. Sorry, pengkul hai masa i nasepna. Hai nihna, hihte sungah sim mai nihna. Hai nihna bang hiam cih leh, misite sisan ci-in, misite sisan pen ganhing khawng zong, misi khawng ahi zongin ah, i sih khit tak ciangin ah, i sisan pen vomin mual in ah, tua ciangin ah sah in, khal cih dan in ah hong suak hi. Tua a nihna vantungmi in tuipi tungah a hai hong buak tak ciangin ah, tuipi tuite khempeuh sisan tawh, misite sisan tawh kibangin hong suak in ah, tuipi sungah a om nuntakna nei khempeuh a si hi, ci. A thumna vantungmi in gunte le tuinakte tungah a hai hong bung a, tui khempeuh sisan a suak hi, ci. Tui khempeuh sisan suak cih tak ciangin ah bang bang ngimna lian hiam cih leh, hih sungah Antichrist a bia mite i dawn ding cih hi mawk. Tui zat ding, tui sisan, tui zat ding khempeuh tui sisan suak cih hi mawk. Ciang hih mun santakah a lauhuai mahmah bang thu hiam cih leh, a neu 5-na, 6-na, 7-na dongah en leng a bang ci hiam cih leh, hun khat lai-a hih sapite nasepna, Khazih langdote nasepna, mi siangthote, thuzui mite le hih ciaptehna a nei nuam lote pen na na that uh hi mah, tuate sisan pen Pasian in ah na na thuk kik mah pah mawk hi. Tua sapi nungzuite i a dawn ding om lo, sapi nungzuite i kisil nading, maiphiat nading ci ahi zongin ah, zat ding peuhmah sisan, tui khempeuh sisan suak in ah Topan bawl hi ci-in hih mun santakah kimu thei hi. Lina, a lina vantungmi in ni tungah a hai hong bung a, ni in a satna tawh mite kang gawp hi ci. Ni i cih pen a taktak khua hong lumsak ding, khuavak hong tan ding le ni hanga tha a kingah hi in ah, tha a kinei hi. Ahi zongin ah tua huna hih hai lina hong kibuak tak ciang ni pen a zah tampi in sa i men hong kang lum, ni hanga mi tampi takin a sa sa lua in ah si dinga, bek tham lo dena hai thumnate om mah bangin ah tui siang dawn ding om lo. Zitanbute, tuite khempeuh sisan suak a men tui siang dawn ding om lo. A dang uh tak ding. Bek tham lo ni sa lua mahmah zia leitang pen, sa ngiat leitang pen lum cih taka lum ding ahih manin ah, hih sungah amau a dingin ah haksa mahmah ding, thuak hak mahmah ding. Ngana, a ngana vantungmi in ganhing tokhom tungah a hai hong bung a, tua ganhing ukna gam sung tengah khua hong mial hi. Mite in na a sak manun a lei pet uh a, a meimate uh na a sak manun vantung Pasian a samsia uh hi. Ahi zongin a gamtat siatna uh panin kisik nuam tuan lo hi ci. A meima uh lah na sa lipkhaphuai thak lai ding, sisan hi ding, ni sa lua lai ding in ah, tua teng banah bang hi lai, khua mial cip ding hi lai mawk hi. Khua mial cip ding ahih manin ah haksa mahmah ding. Hih sungah amau i gimthuak nading thu hih sungah om hi. A neu 12-na, a gukna vantungmi in Euphrates gun lianpi tungah a hai hong bung a, nisuahna lam kumpite hong pai nading lam a bawlkholhna in a tui a kangcip hi ci zen ahi ve. Hih Euphrates gun i cih pen gun lian mahmah hi in ah, Pasian in ah Armageddon galpi thumna lam, Palestine gam lam manawh in ah, galkapte hong pai theih nading pen Pasian vua sungah nuaicip nuam ahih cianga, Pasian vua sungah pen gun takpi pen ama i supernatural power, ama i tabau, ama i vangliatna tawh gun pen tui kangsak in ah lampi ngitsak ding hi zen ahi ve. Tua zah dong a Pasian in ah zanggam, tang tam kim dan, bangci dia, leitam dan hong suaksak ding hih mun santakah kimu thei hi. Tua pen hih Armageddon galpi i cih pen Hebrew pau hi in ah, ama i min pen tu laitakah Megiddo mual kici hi. Tu laitakin zong Megiddo mual kici in ah, Hebrew pau in ah Armageddon, Jerusalem i sak lamah, north lamah om in ah, tai 60 lam gamla hi. Gideon in ah Midian mite tawh gal a kido a zawhna mun hi in ah, leitungah galhang minthang mahmah Napoleon cihte pawl, Alexander the Great cihte pawl mah tawh, tua ciang a kua om lai a, Hitler cih dan maw, tuate pawl a minthang phadiak hi in ah, Napoleon bangin pen tua mun zia hun in ah a muh in ah, aman hih zangkawm pen gal kido nading in ah iplauhuai si e ci in ah Napoleon in gen ngei hi kici hi. Tua mun lian maw, tua pen Armageddon galpi thumna dingin ah Topa in a sehkholhna mun hi. Neu 17-na, a sagihna vantungmi in huih lakah a hai hong bung a, biakinn sung tokhom panin nakpitakin aw khat hong gingin, man khinta hi, a ci hi, ci. Man khinta hi cih ciangin ah Pasian hehna hai sagih teng man khinta in ah, Tua khit tak hih teng a ven tak ciangin ah Topa Jesu vantung panin a mi siangthote tawh second coming i cih nih vei paina, vantung pan hong paisuk ding a, hih kum tul manna khit a thukhen nading, kum tul manna khit a thukhen nading pen bang hiam cih leh tawntung hell meilipi suak in ah, tua cih sim loh, Pasian i leitung a dingin ah, a gelkholhsa i gimna lianpite a man khin ta hi, cihna hi. Khuapi phel thum kisuah cihna, tua khuapi phel thum kisuah cih ciang a Jerusalem khua pen phel thum kisuah in ah kineusek cihna hi lo zaw in ah, thukhenna lam hi lo zaw in ah khantohna lam hi zaw. Bang hang hiam cih leh Pasian in kum tul manna pen, leitung mahmah Pasian in kum tul manna bawl nuam, a gam pen neusa ahih manin ah Pasian in ah, khuapi phel thum, khuapi kek in ah tua mun pen, a mun ngiat zong Pasian in ah a bawl pen bel ama i supernatural power, ama i vangliatna zangin ah Pasian kum tul manna dingin ah, zinlingte zong maw, zinlingte zong na zangin ah Pasian in tua mun santak a kum tul manna dingin ah kiginkholhna, Pasian in ah mun zikna ci ding maw, tua dan a Pasian in ah, zinling na na zangin ah mualte ahi zong, tuipite ahi zong, Pasian in a deih bangin bawl in ah zang tam, lei tampi khat suaksak hi ci. A neu 20na le 21na pen bang hiam cih leh, 20na pen den a i cih den tuikul khempeuh le tuipite khempeuh mangthang in ah mual khempeuh maimang in ah zang tam suak in ah tua pen kum tul manna dingin ah Pasian in a gelna hi. 21na, gialgol pipi khat ciangin tawi 30 val a gik van panin mite tungah hong kia hi. Tua gimna nasia lua ahih manin tua gialte hangin mite in Pasian a samsia uh hi. Hih lai veve maw, tawi 30 cihna Zolai Siangtho, Manglai Siangtho sungah a talent cin, talent khat cih ciang pong 70 le pong 5 bang hi in ah, antang ip bang bel 50 bang bel kimen nena pian ta mah tawh. Hi in ah 75 pong pen gik mahmah dei, tua pen bel vantung pan a gial hong kia hong deng kha lian ci hi mawk ciang, mi bel tampi tak si ding hi mun santak ah maw. Ahi hang a tuate in ah bang ci a, kisik ding ci hi peuhmah lo zaw in bang ci a, Pasian samsia zawsop hi. Meima vei sisan, tui khempeuh sisan suak, bek tham lo khuamial cip lai, hih sungah gimna tuamtuam thuak lai in ah, ahi hangin ah a lungsim uh khel lo peuhmah lo in ah, tua sapi nungzuite Pasian in thukhenna hi, pengkul sagihna, hai sagih tawh Pasian thukhen a, tua khit tak ciangin ah, dinai gensa mah bangin ah, mi siangthote ahih leh rapture a laktohna a ngahte, hih khit tak ciang vantung panin ah hong tuaksuk in, tua sungah kum tul manna leitungah, hih leitung ngiat ah Pasian in ah kumpite kumpi, tote Topa i cihna in ah, tua sungah, Pa Pasian in ah Tapa Jesu a piak vangliatna aana pen hih leitung kum tul manna hun, tua hun tak ciangah a kipan ding hi ta hi cih tomcing tuna ciang a gen hi ni. Tua ahih manin ah tuni in ah, a dena video a i phawk, i etsa om mah bangin ah, Pasian in ah aman geelna hun a cin tak ciangin ah, itna hehpihna tawh kidim Pasian ahi hangin, ama thu a don lo, ama thu awlmawh lo, ama Tapa neihsun Jesu i sepna, eite tang ding sihna a nial a sang lote pen Pasian in a hun a cin tak ciangin ah, gimna lianpi tawh Pasian in ah thukhen takpi ding hi cih, tuni in ah a thakin a kiphawk thaksak nuam hang. Topa in a thakin a thupha hong pia ta hen.